Yawbae bae yawsanr pyeuf-eu daefluf-eu Aqda Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae yawqghaq yawqnavluf-anr taqhuiq yawzeu baw-eu lafkhoer uqduq tanq ma. Iqnan khawf tiqnan Miqyaer aqdui-anr yawdaef bidaef naeqlaf-awr, Miqyaer sheuqghae bosav naeqlaf-eu baqdanae, aqdui laqkhaq ya caer jawrshar yadov-euq heu Miqyaer-euq guiqlanq zawr huiq gar jaceuq ma. Miqyaer aqdui-euq khoertav aqmyanluf jawr nae bosav sheuqghae naeqlaf-awr, aqdui yawdaef yadaef-eu heu-aq, aqdui-euq gharduq maqngeur, Miqyaer aqyawf gharduq yawdaef daefni, Miqyaer aqduimaf-anr sheuqghae bosav naeqlaf-awr, yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqdui khardaef-eu khoer, yawqha-euq nuinoeq nuikhanr taef-aer yawdaef daef-eu maqngeur, Miqyaer-euq nuinoeq nuikhanr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjox jav-eu nga laer aqdui khawf sharnoeq-awr nae, Miqyaer-euq lafkhoer aqdui tiqkawv lof-aer yawqhu paw daef davlef aryamq-eu lafkhoer khawf, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-euq gar deuq-anr aqdui mrnya sharnya larni-euq gharduq, Miqyaer nae aqdui-anr bidaef naeqlaf-eu gar noeqkeuv noeqmawr nae, aqdui tiqghaq lof-aer Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef kar-eu laer, aqdui cawqcawq-eu uqtaf, ardanq bae-eu dawq ngaeq-eu jeq pyeuf ma. Nyiq dawq tiqdawq aqdui ya aer-eu nar, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefluf mae. Yeqsur Kali daefle-euq garkawv, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq garkawv, hawr aqjeq mirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav ya oe-euq la laer, aqjeq mirnae mirtsaq yaq-eu gharduq Yeqsur Kali shaqyanq daq-eu nga laer aer-eu garkawv-anr tafler nae khawf aqdui dzawgeuf lar kar-eu laer, aqdui Aqkaqzaq maernmr yawqghaq yawqnavluf nae dawqcawq puq-eu lafkhoer noeqkeuv tmrkeuv-eu jeq pyeuf ma. Iqnan ya ngaeq laer ghae dawq heudawq-aq, iqnan aqduimaf haeq gar jawrluf tsawrhaq deuq taef-aer yagaq-eu maqngeur. Maeqhu paw le aryamq-eu lafkhoer, yawqgar navluf jawrluf aqdui-aq Aqkaqzaq deuq, Laqbuq mirkhanq, Ma mirkhanq, Lar mirkhanq, Vietnam mirkhanq, Taiq mirkhanq, mirkhanq oeq khanq ngaq khanq-eu lafkhoer jawrluf, aqdui Aqkaqzaq deuq Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yagaq ni, aqdui tiqkawv lof-aer yajoer-eu lafkhoer noeqkeuv tmrkeuv-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae aqdui haeq gar tiqkawv lof-aer maqya jawr-eu khawf, jaqlaer-euq lafkhoer maqngeur nar laer-euq lafkhoer nae aqdui yamawr-eu aqdui yagaq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heudeuq-aq, aqdui-euq gharduq poeqshawr lawq baw-eu jeq tiqpyeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf yagaq-eu laer ghae, Yeqsur Kali-euq garkawv heu-aq, zawr poeq-awr nae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq heu-aq, aqdui naeq-aer cawqcawq taf mawf-eu, aqdui naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq garkawv bisiq nya mawf-eu, mqtav-euq mirkhanq-eu garkawv bisiq nya mawf-eu gharduq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan ardanq baelar-eu lafkhoer, heulof-aer uqdzan taq-awr nae maeqhu paw ir ghae ma. Yeqsur Kali daefle-euq garkawv, Yeqsur Kali daefle-euq garkawv laer aer-eu dawq heudawq-anr ghoe-awr nae, aqduimaf maeqhu paw ya ir ghae-euq ngeur nar, Yeqsur Kali aqjeq gharduq mirtsaq khoertav ya oe-euq la? Tsawrhaqzaq yawmuiq yawshawr mirnae, yawtsaq yawdawr mirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq la lor? Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-eu maqngeur-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr Miqyaer geufmawf-eu maqngeur-eu. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu-aq, Miqyaer-euq lafkhoer aqjox janr nae yawdaef bidaef paq nga dzeurlar ngae, dzeurlar-eu aryamq-eu lafkhoer, Aqdaq hawr Erwa nya-anr Miqyaer yawtsaq yawdawr-euq yarkmr tiqkmr bifnaeq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae, Saqdaq-euq dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir-euq mae. Aerkhawf, iqnan aryamq heu lafkhoer yawbae Saqdaq khoer, Aqdaq hawr Erwa nya jawr-eu mir-anr oe-awr, Aqdaq hawr Erwa nya-anr murjur maqjur-euq siq khoer-aq, Miqyaer-aq, Aqdaq hawr Erwa nya nae yawqnan navluf cawqcawq taf-awr, aqyawfnyaf naeq-aer dawq ur dawq dar dar-awr, aqyawfnyaf-anr ngaeqnaeq tmrnaeq paq-aer ghae-eu jeq, aqyawfnyaf-anr maeqnaeq tsovnaeq paq-aer ghae-eu jeq, ngaeq yaf tmr yaf-euq garkawv deuq, ardanq bae-eu sanqbof nyiq-eu lafkhoer aqduimaf hawngae mawrlar-euq mae. Teumirnae muiq-eu Eqdeq yarkmr-euq lafkhoer Miqyaer aqyawfnyaf-anr bijawr-eu khawf, tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae Saqdaq-euq dawq narhaq-awr yawqha-euq nuinoeq nuikhanr yawqha nuinoeq nuilov geuf-awr nae, aqdui cawv-ir-awr yawdaef daefluf ngae, Miqyaer naeq-aer kaq-ir shawr-euq mae. Teu-eu baqdanae, iqnan Yeqsur Kali mirtsaq khoertav tiqpov parya le-euq heu-aq, aqdui tsawrhaqzaq naeq-aer cawqcawq taf-awr, maeqhu paw aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-euq garkawv-anr siqduq nyalar ni-euq gharduq, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq jeq pyeuf mae. Teumirnae, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq-eu lafkhoer aqdui hawlar ngae, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq heulof-aer boftaq gar yamawr-eu mae. Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 1, yawzaq 35 hawr-eu 38-anr taef aqdui guiqlar ma. Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 1, yawzaq 35 hawr-eu 38-anr taef aqdui guiqlar ma. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav zaf le-awr, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq baoq nawq-anr jirsmr le taef-a. Khoermirnae, daefle-euq muiq-eu shawr-eu aqli khoerghaq-anr Miqyaer-euq Zaqmar laer kur taef-a. 38, Maqli aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawqnae aer-euq jeq ngaq-euq khoertav pyeufle luf-ur. Khoernar, mqtav ghaqkhaer khoerghaq dov-ir-euq mae. Gaqyaq nyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq heu hmq-anr aqdui hawlar ngae, Lurkaf sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 35-eu lafkhoer aqdui hawlar ngae, Maqli-aq, tsawrhaqzaq pyeuf-euq mae. Maqli-aq, tsawrhaq pyeuf-euq mae. Aerkhawf, Lurkaf-euq sanqbof yawhuiq 1, yawzaq 1-anr nae-euq maeqhu paw gui ghae lef ngae, aqduimaf-anr Maqli-euq garkawv aernaeq laf. Aqjeq laer aernaeq laf nga laer aernar, Maqli-aq, tsawrhaqzaq pyeuf-eu khawf, aqyawf-aq, tsawrhaq tiq ghaq naeq-iq maqdaef taf haw. Tiq ghaq naeq-aer maqdaef taf haw-eu laer aernar, aqli naeq-aer maqdaef taf haw, aqli naeq-aer maqjawr taf haw-euq, zawr muiq-eu yawshawr-eu aqbur tiq ghaq pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Maqli-aq, zawr muiq yawshawr-eu aqbur tiq ghaq pyeuf gar Jarlif-eu lafkhoer aqdui-anr mawrlar-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer Maqli-anr zmq-awr, Maqli-anr zmq-awr, Yeqsur Kali laer aer-eu heughaq Maqli-euq uqmav-anr bi piler-euq mae. Bi piler-euq khoer-aq, tsawrhaqzaq naeq-aer jawr taf-eu mirnae, Maqli zaq khoerghaq, zaq heughaq piler-euq maqngeur. Mqtav ghaqkhaer aer-eu laer aer-eu dawq heudawq, Maqli tsawrhaqzaq naeq-aer maqdaef taf haw, maqjawr taf haw, aqli naeq-aer maqdaef taf haw, maqjawr taf haw-euq muiq-eu zaqmiq, muiq-eu tsawrshawr tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, mqtav ghaqkhaer Maqli jawrgar oe-awr nae heulof-aer aernaeq le-euq mae. Maqli-or, taqguv. Iqnan nae taf nar, arlawq, heu-aq, iqnan nae taf nar, nawr-aq, aqnyir piler taef-a laer aernaeq le-euq nga. Aqduimaf laftav paw ya haw ngae aer ma. Aerkhawf, Jarlif heu tsanr-euq lafkhoer 35 aqduimaf haw ngae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav zaf le taef-a. Maqli tsawrshawr pyeuf gar, tsawrmuiq pyeuf-eu gar, aqli naeq-aer maqdaef taf haw maqjawr taf haw-eu tsawrhaq pyeuf-eu gar, Yeqsur Kali tsawrhaqzaq-anr kakhof gharduq bidaef le-eu laer, mqtav-euq ghaqkhaer oe-awr Maqli-anr aernaeq-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav zaf le-awr, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq baoq nawq-anr jirsmr le taef-a. Mqtav Miqyaer-euq baoq nawq-anr jirsmr le taef-a. Dawq heudawq-anr ya haw ngae, aqjeq laer mawrlar nga laer aernar, Maqli tsawrshawr pyeuf-eu mirnae, muiq-awr shawr-eu Yawsanr Miqyaer Maqli-euq khoertav aqmyanluf jawr-awr, Maqli-anr sheuqghae khaertaer naeq-eu, Maqli-anr euq dawqpae aqmyanluf jawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-anr jirsmr le mae de. Nawq-euq khoertav nawq-anr ngaeqghae-eu gharduq nawq-anr jirsmr le mae de. Khoermirnae, daefle-eu muiq-eu shawr-eu aqli khoerghaq-anr Miqyaer-euq Zaqmar laer kur taef-a. Zaqmar, Miqyaer-euq Zaqmar laer aer-eu dawq heudawq-anr tiqpov aqduimaf yawmuiq paq-aer ya haw ngae-aq, Miqyaer-aq, zaq ghawqmya ghaq jawr-eu maqngeur. Miqyaer-aq, aqyawf-euq aqli Yeqsur laer kur-eu heu tiq ghaq jawr-eu taef nga laer mawrlar-eu mae. Khoermirnae, Maqli-anr Miqyaer-euq Zaqmar laer kur-eu heughaq, Yeqsur Kali-eu ghaq bi piler-euq mae. Bi piler-euq khoer-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-awr nae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawf khoertav jirsmr-awr jawrluf-eu aryamq-euq lafkhoer, Miqyaer-euq Zaqmar heughaq Maqli-euq uqma lafkhoer bijeuq ler mae. 38, Maqli aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawqnae aer-euq jeq ngaq-euq khoertav pyeufle luf-ur. Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Teumirnae Maqli aer-eu, Ngar khaqdzerzaq maqbaw gar aqjox janr nae zaq jeuqler nya nmr. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu, Miqyaer nawq-anr nuima tsaq mae. Miqyaer nawq-anr nuima tsaq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Miqyaer-euq nuima-anr tsaq-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq aqmyanluf uvlanr luf mae. Khoermirnae Sanqpaq Miqyaer, Maqli aer-eu Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer aernaeq, Ngar-aq Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawq nae kharaer-eu jeq dawqtawvluf, ngaq-euq khoertav keuvle-awr, ngaq-euq khoertav pyeuflar luf-ur. Maqli aer-eu, khaqdzerzaq maqbaw-euq khawf, khaqdzerzaq naeq-aer maqjawr taf-eu khawf, nawq nae aer-euq dawq teudawq-aq, Miqyaer ngaq-anr nuima tsaq nar, ngar-aq Miqyaer-euq zaqkhav pyeuf-eu lof-aer, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu lof-aer, yawqjeq navluf ngaq-euq khoertav keuvle luf-ur laer, Maqli mqtav ghaqkhaer-anr ngaeqnaeq-eu dawq pyeuf mae. Teumirnae nyiq dawq tiqdawq-eu lafkhoer aqduimaf parya ir-euq ngeur nar, Miqyaer aqdui naeq-aer tiqpov jawrle mawf mae. Miqyaer aqdui naeq-aer tiqpov jawrle mawf mae. Pirlirpiv-euq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 6 hawr-eu 7-eu lafkhoer, aqyawf Miqyaer-anr dur-eu khawf, Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqtsaq geuf-a. Dawqtawvluf byaerdzae yaf jir-awr, zaqkhav tiq ghaq lof-aer oe-awr, tsawrhaq lof-aer daefle mae laer aertaq gar yamawr mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Maqli zaq caevler-euq khoer-aq, shiqshaq jir-euq ghawrmawr pyeuf-eu mirnae, Yeqsur Kali khawf tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Tsawrhaq pyeuflar nyani-euq gharduq aqjox-aer janr nae oe-euq nga laer nar, Miqyaer aqdui naeq-aer cawq tiqpov cawqtaf mawf-eu gharduq, dzeurlar ngae Aqdaq hawr Erwa nyaf naeq-aer Eqdeq yarkmr-euq lafkhoer cawqcawq taf-awr, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-eu mirnae byaer-awr, Saqdaq-eu dawq narhaq-awr nae Miqyaer naeq-aer byaer-awr, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-awr, yawdaef daefluf ngae, Yeqsur Kali maqngeur nar Miqyaer-euq nuinoeq nuima-euq lafkhoer, tsawrhaqzaq naeq-aer cawqcawq taf mawf-eu nuima tiqpov par anrlar-euq gar yamawr-eu mae. Teu-eu baqdanae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq meuq-eu lafkhoer, Pirlirpiv-euq sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 6-eu lafkhoer aqjeq mawrlar nga nar, aqyawf Miqyaer-anr dur-eu khawf, Yeqsur Kali-aq Miqyaer-anr dur-eu khawf, Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqtsaq geuf-a. Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer maqtsaq geuf-aer, aqyawf-euq baoq, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf laejae jir yaf-awr, mirtsaq khoertav ya oe-euq mae. Ya oe-euq khoer-aq, Yeqsur Kali aqdui naeq-aer tiqkawv lof-aer cawqcawq taf mawf-awr, aqdui tsawrhaqzaq naeq-aer tiqkawv lof-aer daef taf mawf-awr, Miqyaer-euq garkawv, mqtav mirkhanq-euq garkawv yawduq bawni ngaeqle-euq, hawr aqdui tsawrhaqzaq mrluf sharluf-eu maqmuiq-eu jeq bi byaerdzae-eu gharduq, maqtsaq-eu jeq bi byaerdzae-eu gharduq, iqnan aqdui tsawrhaqzaq naeq-aer tiqkawv lof-aer cawqcawq-awr nae, aqdui tsawrhaqzaq naeq-aer tiqkawv lof-aer daef taf-awr, Miqyaer-euq lafkhoer tiqpov uqdmr bi dzaelar mawf-eu mirnae, Miqyaer-euq aqli Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq mae. Mirtsaq khoertav oe-euq khoer-aq, Maqli-euq gharduq taef-aer ya oe laf lor. Maqngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq gharduq taef-aer ya oe laf lor. Maqngeur-a. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav jawrluf tsawrhaq yawqghaq navluf, nawr maqaer ngar maqaer, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu ma. Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq anr-eu mae. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq anr-eu mirnae, aqyawf-euq aqli tiq ghaq taef jawr-eu khawf mirtsaq khoertav bi oe ni-euq gharduq, hawr-eu Yeqsur Kali khawf nuima tsaq-eu mae. Aqyawf mirtsaq khoertav ya oe-eu gharduq, tsawrhaqzaq naeq-aer cawqcawq taf-eu gharduq, Miqyaer jawrgar tiqpov bi ghoflar-eu gharduq, teumirnae Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq-aq, aqyawf Miqyaer-anr dur-eu khawf, aqli laer aer-eu-aq, aqyawf naeq-aer tiqkawv pyeuf nga. Miqyaer naeq-aer tiqkawv pyeuf nga. Aqda naeq-aer tiqkawv lof yajawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu nga. Aerkhawf, ngar Aqda naeq-aer yawqjawr navluf yajawr mae. Aqda-euq maeqshi yawqjawr navluf yajawr mae. Aqda-euq nuirmanq-eu khoertav ngar aqmyanluf yanuir mae laer maqngeur. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf laejae yaf-awr, iqnan Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq khoer-aq, aqdui naeq-aer cawqcawq taf gharduq mae. Teumirnae Jarlif dawqkawq mq lafkhoer, aqyawf Miqyaer-anr dur-eu khawf, Miqyaer naeq-aer tiqkawv ma laer yawqhar yawqha maqtsaq geuf-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-euq arnan aryamq mq lafkhoer, aqdui Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar, aqdui Yeqsur Kali-anr maqhageuf-aer, yawdaef daef yaf-euq aryamq-anr, yawdaef daef yaf-euq aryamq-anr aqdui sharnoeq haw ngae, Miqyaer aqdui arnavni gaq-eu garkawv mawrlar mae. Miqyaer aqyawf aqdui-anr gaq-eu mirnae, nawq-anr gaq-eu mirnae, ngaq-anr gaq-eu mirnae, Yeqsur Kali aqyawf-euq baoq, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer, Aqda-euq nuirmanq-anr aqyawf yanuir-eu khawf, khoerdeuq dawqtawvluf-anr byaer yaf-awr nae, aqyawf-aq shiqshaq jir pi-awr, tsawrhaqzaq lof-aer aqdui-euq gharduq daefle mae. Tsawrhaqzaq lof-aer daefle-euq khoer-aq, aqyawf-aq aqdui-euq gharduq zaqkhav geuf-eu mae. Aqyawf sanqpaq ma laer maqaer, aqdui-euq gharduq zaqkhav geuf-awr, aqdui mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr aqyawf mrnaeq-awr, aqdui janrpaq-aer ghae-eu jeq-anr aqyawf janrnaeq laf-awr, aqyawf yawdaef daef yaf mae. Teumirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui hawlar ngae, aqyawf aqdui-anr arnavni gaq nga. Aqyawf-euq mqtav-euq baoq dawqtawvluf laejae yaf-awr, iqnan nawq-eu gharduq hawr ngaq gharduq oenaeq laf-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-anr aqdui jaceuq-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr aqmyanluf baoq huiqluf. Teubaqda nae haeqgar yawnymr nymr laer dzawgeuf-eu oeqdawq-eu lafkhoer aqdui uvlar ma. Tiq, yawtsaq yawdawr, yawmuiq yawshawr shawr-aer daef-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer aqmyanluf gaq mae. Yawtsaq yawdawr dawr-aer, yawmuiq yawshawr shawr-aer daefluf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer aqmyanluf gaq-awr, aqyawfmaf-euq khoertav aqmyanluf Maqli-anr uvlanr naeq-eu, yawmuiq yawshawr-eu yawsanr Maqli-anr uvlanr-eu lof-aer, aqdui-euq khoertav aqmyanluf uvlanr luf mae. Nyiqdawq tiqdawq, Miqyaer aer-eu dawq-anr ya hageuf mae. Ya hageuf coer mae. Maqli aer, Ngar Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawq nae aer-euq dawq teudeuq dawqtawvluf ngaq khoertav keuvle luf-ur. Teumirnae maeqhu paw Miqyaer aqduimaf-anr aqjeq laer panmaeq naeqlaf-eu, Miqyaer aqjeq laer aernaeq laf-eu nga laer aer-eu gar heudeuq-anr khawf, aqdui Maqli nae hageuf coer-eu lof-aer, aqdui khawf hageuf coer-eu nuima pi-awr nae yawdaef yadaef mae. Smrdawq tiqdawq, teq-eu nyir-eu tsawrhaq-anr khawf Miqyaer maqbyaerdzae-a. Maqli aer, Ngar teqdui nyir duidui-eu tsawrhaq ma. Aerkhawf, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq ngaq khoertav keuvle-euq mae laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf teq-awr nyir-eu tsawrhaq deuq pyeuf ma. Teqdui nyir duidui-eu tsawrhaq deuq pyeuf ma. Aqdui tiqjeq baoq anr-eu maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer-euq nuinoeq-anr tsaq-awr, Miqyaer-euq nuikhanr shirni aqdui yawdaef daef-awr, Miqyaer-euq aerdawq-anr aqdui narhaq-awr nae daefluf ngae, aqdui teq-eu nyir-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer aqdui-anr maqbyaerdzae naeqlaf. Oeqdawq tiqdawq, nawr hawr-eu nga, Yeqsur daefle-euq ngaq-euq gharduq mae laer hageuf nar, aqyawf aqdui naeq-aer aqmyanluf jawrle mae. Teumirnae Ermaqnoeqlar laer aer-eu-aq, aqdui-anr tiqjawr maqbyaerdzae naeqlaf. Yawqjawr navluf aqdui-euq dawqpae jawr nae aqdui-anr ngaeqghae cawba naeqlaf-eu ghaq pyeuf mae laer, iqnan Yeqsur Kali daefle-eu garkawv-anr tafle-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq pyeuf ma. Dawq heudawq-anr taqngae, Miqyaer, Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf-eu khawf, aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu baqdanae aqyawf-euq baoq aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf laejae jir yaf-awr, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq pyeufle-euq mae laer aer-eu heudawq-anr aqmyanluf noeqkeuv noeqmawr nae, Yeqsur Kali-anr maqhageuf tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali aqdui naeq-aer cawqcawq le-euq nga laer noeqmawr nae Yeqsur Kali-anr hageuf lar yawq. Hageuf taq-euq tsawrhaq deuq khawf nuima nanqyuni taq-awr, Maqli lof-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-awr nuima nanqyuni taq-awr, Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq nya-eu, Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu tsawrhaq pyeuf-awr, teq-eu nyir-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer aqdui-anr maqbyaerdzae naeqlaf laer Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav, Miqyaer jawrgar javluf tsawrhaq yaq nae noeq ngae maqdov. Laqkhaq caer-eu nuisar of guiqlanq yawqjan keuvle luf guiqlanq huiqma.